thusim khat ana sei kit tau hitin. Tuni a thusim kahin sei ding hi thusim tahtah ahin. Thusim kahin mu banga atuten ahin sei bang bangin ana ngai pan tau hite. Kanaopa toh ngaman thanom tah kahi lhonin, keiho jong hi ka in lui u, ka kho lui u, va ka in mun u chu kakijoh uvin, mi lhom jep na gam khat a hi kakichon lut uvin, hiche kho mun a chu khoto langa hin vadung lentah khat hi aumin, keinin jong hiche lai kho kakichon lut lut uva chu, hiche lai mun a chu nga mana chu vel khat beh che tei ding tin kakinopto lhonin, kakichon lut jou tel tel u ahi phat a chun, in ho chu thil le lo ho jouse chu kasuhtup uvin, nikhat nini lang hi kasulut uvin, hiche ho kahin suhtup, kahin kihetup jou jou uva hin, kanaopa toh kakinopto lhon banga chun, hiche khoto langa chu vadunga chu ngaman dingin phat khat hi kahin mu lhonin, hiche chu nilhah lang ahin, nisa lhum ding kon pung 3 makhai ho vel hitante, hiche don vel a hin keini jong kana kinopto lhon bangin kana che lhon tai. Hiche vadung lang jona kache phei jing lhon lai a hin, khoto langa hin upa hon khat hi kakitopi lhonin, ama jong chun ngamana kache ding chu aginmo thim hintin, hiche phat a chun keini koma hiti chun thu ahin seiyin, chelang vadunga chun um sot lhon hih in, tin ahin seipeh lhonin, ahinla keini chun hiche a ahanpu thusei chu limsah louvin kakoi lhonin, keini jong hiche lang vadung lang chu kajon peipei kit lhon tai. Chomkhat jou a hin vadung kalhung peipei lhonin, hiche vadung kalhun lhun lhon a hin ngamatna ding thil le lo jouse chu abonin kakisuhtup lhonin, nga chu kahin man pai lhon e. Hitia numsel a katou lhon a, nga a-o ding kanga jing lhon lai a chun, hetman lou chun phat chompi hi ana che dan ahitan tin, chu keini hin vadung chu nom kasah lhon, kakihoulim lhon toh nga kamat jing lhon chu phat che lam hi kana het mong mong lhon lou dan ahitan, hiche banga chun nisa hi mol kikah a hin ana lhum lut tan. Nisa lhum kahin mu mu lhon phat a hi keini jong hin nga la khatcha a-o nailou jeh a chun, ita nga tam le kilom a, hiche vadunga hi nga khatcha umlou hidem, ti hi lungdong tah in kakihou lhonin, abanin chomkhat nga ahitin, nga a-o mong mong lou le in lang ikile dei tai, tin kakinopto lhonin, hiti chun katou ngei bang bang lhon a chun katou lhon tai. Hitia nomsel a katou jing lhon lai a chun hetman lou a hin kho hi ahung thim gu tan. Hiche lai don tah vel a hin keini chu vadung aning langa hi nga kamat lhon ahin, ahinla hiche lai vadung alailung lah a hi twi lah ho hi ahung puh lah a lah jengin, hiche twi lailung lah chu ahung puh lah lah kahin jah phat lhon phat a hin, keini jong twi lailung lang chu kaga ve lhonin ahile, hiche twi lailung lah a kona chun mihem tobang khat, mihem lim bang bang a hin, ahinla alim le mel akimu thei pon, lim le amel ho jong chu thim dehduh jeng, twi lah a kona chun olcha in hiche twi husa kin kajah lhon a chun ahung potdoh in, ahung dingdoh in twi lah a kona chun. Ahinla keini lang nga ham, hoilang nga ham vang chu kahe thei pon, alim le amel ho akimu thei lou jeh a chu, ahinla ali athim dehduh vang a chun mihem bang bang mel a hi ahung din jeh a chu keini jong chun akisil um nalai hinte tin, thudang sei talouvin, thudang limsah talouvin, kanga mat ding lhon chu kakiboipi kit lhonin, hiti chun nga kahin man peipei kit lhon tai. Hitia limsah lou a nga kamat lhon chu kakimat jing lhon lai tah hin, chomkhat jou a hin kanao hin kino tah in, He u, ven, ven, tin ahin seiyin, ken jong kino tah in kaga ven ahile, vadung lailunga kathilmu lhon chu ol ol in twi noiya chu alut kit in, hiche chu kamu lhonin kani lhon a, twi noiya alut lut jou a hin keinin jong hi mihem ahina le hung pot kit tente kati lhonin, hiti chun ama nga toh puma chun kanga mat ding lhon chu kakimat peipei kit lhon tai. Hiche don vel a hi mihem le kungbul kima lai tah ati ho chu ana hitan. Keini jong hitia nga nomsel a kamat jing hon lai tah hin minute 5, minute 10 lang hi ana che mang ahitan. Ahinlah hiche lai a kathilmu hon chu mihem tobang lim a hung potdoh, twi lailung a hung potdoh pen chu ahung potdoh mong mong tapon twi lah a kona chun. Chuin kanaopa in hitin aseiyin, mihem ahina le minute 5, minute 10 lang kingah tah a hung potdoh teina lou ding ham kitia, ita tuchan geiya hung pot mong mong lou hitam, tin keini jong chu lungdong tah in kakihou hon in kaum hon tai. Hiche jou mama chun kei jong hin kalunggel ho hi mona hi kalunga kona hin kahin nei pan tan. Hiche phat a hin kanaopa chu katemin, hung o, kino tah in, inlang che ta hite, inlang jon ta hite, kati le kanaopa hin, chomkhat ngah nalai hite, ahin tin, ahinlah kei hin kanaopa chu limsah talouvin kathil ho chu kakigot pan tai. Kei jong hitia von kakigot jing lai tah a hin, kakigot chai ding kona hin, kathil ho kakihet chai ding kona hin, kanaopa hin hiti hin ahin seiyin, eini kom lang ahung nai tai, tin seiyin, hiche phat a hin ken jong kino tah in kaga ven ahile, hiche vadung lailunga mihem tobanga kamu hon, kathilmu lhon chu aumna khatvei a chu gamla tah a kamu hon ahin, aumna chu ahung kichun nai in keini kom lang hi ahung naidoh ahitai. Phat a hi kanaopa jong hi hung tija behseh a, ama jong hi kino tah in athil ho ahin kihen in, hinge, inlang che ta hite, inlang jon ta hite, tin athil le alo ho chu ahin kihet in, ahin het chai chai a hin keini jong kino tah in inlang chu kana jon hon tai. Hiche kathilmu hon vadung lailunga mihem tobanga kamu hon vang chu vet ding himhim jong hi kagot hon lou ahin, hiti chun nung vet talouvin inlang kajon phei hon in, ajing langa hin hiche nga mana kache ding lhon nia khoto langa ahanpu kakitopi pa hon koma hi kache lhon in, kathilmu hon kaga seipeh lhon in ahile, ahanpun jong, nahin dalhah lhon chun navang apha lhon e, umsot lhon le chun nathi lhon teitei ding ahi e, ahin tin, keinin jong, ale hepu, athusim um tei dingin athusim neihin seipeh lhon in kati lhon le, ahanpun jong hiti hin ahin sei e. Hiche lai khosunga hi mi tamtah kana cheng u ahin, ahin khosunga hi meithai khat, cha le nao neilou khat, achanga khosa khat hi ana um in, khomi jouse in amanu hi amusit toh a-engbol jiun, ahilou lou a hin ahou jiun, ama jong hi chomkhat hi athuh lal mama ahitan tin, hiche lang vadunga chun ache in ana kithat e. Ama athi jou langa hin, hiche lang vadunga khomipi ho, nga mana gache ho jouse jong chu mi atamjo hin ahinkho ahin chan lo jiuvin, hiche lai vadunga chu hung thi den jiu ahitai. Ana suhcha ho lah a hi kei jong hi kana jaovin, kei toh kaloipa kache in, ahinlah kaloipa chu asuhcha tapon. Hiche mihem tobanga namu hon twi lah a hung pot chu meithaipi athinu chu ahi e, tin eihin seipeh hon in, nangnin nathilmu bang banga chu kei toh kaloipan jong kana mu hon ahin, ahinlah kaloipa chun hungin che tate katia hi ama hi ahung nom pon, koi ham hetdoh teitei ding lung agel jeh a chun kahin dalha tan ahile, ajing langa hi twi lah a chun athisa in kaga mudoh uvin, chea kipat chu hiche lang vadunga hi koima kitha hung kitha lou ahitai, tin athusim chu ahin seiyin, hichea hi thusim hitia ahin sei pat a chu keini jong chu kathi aja lheh jing lhon in, ahinlah nana kahung jamdoh man hon chu vangpha kakisa hon mama in, aumdan chu hiche nia chun keini kom ahung lhun ding ana ngahdoh hon leng keini jong chu hiche kathilto hon hi seithei lou a, hiche lai muna hiche vadunga chu kana thi peipei hon ding ahitai. Thusim kichai. Hiche thusim hi thusim tah ahin, atute min ho le khomin ho vang hi hin kiminphah lou ahin, hiche ho hi nana hetthem ding uvin temna kahin nei in, hiche ho tobang thusim nahin ngainom uva le subscribe nailou jouse jong subscribe nahin bolpeh ding uvin nachung cheh uva temna kahin nei e. Aban kit phat le thusim thah toh ana kimuto kit tau hite.